Djentis, djentis, dja nu ben ku kel live ku Yuka Barros. Tudu algen konxe Yuka Barros, é omi di kes más famozu di internet kabuverdianu, un promotor, un enprezáriu kabuverdianu ki ta rizidi na Merka. Pa apresentason é ka mi ki sta ben faze-l, má nos tudu nu konxe Yuka. Nhos konpartilha live en primeru di tudu. Yuka, bu pode faze bu apresentason, es ta bebe agu pamodi kaminhu é lonji di anda. É ti dia 1 di dizenbru pa nu rabenta ku kel grandi vitória di Francisco Carvalho. Tudu mundu ki sta entra, konpartilha, konpartilha, konpartilha. Faze apresentason la, Yuka. Alex, e boa tardi na Estados Unidos, boa noite na Europa e Cabo Verde. Mais um vez, Alex, N ta aproveita N ta N ta agradeceu pa convite di entra li na Voz di Povo, di ben fala ku bo també. N ta parabenizau na grandi uh, alerta ki alerta e trabadju ki sa ta faze na alerta praienses e, e povo di Cabo Verde e na tudu kes ki nu meste faze ki é pa nu midjora Cabo Verde, ki é pa nu ten e pa Cabo Verde ten um futuro midjor pa nos crianças, pa nos jovens e pa tudu país. Um promotor e povo di Cabo Verde. E mas un bes ami é Yuka Barros, sima nhos sabe, e sima Alex fla, ami é txeu ativu na na rede social e na área di desporto, kultura e eventus ki N ta faze. E tanbe di vez en kuandu N ta gosta di ben li pa N ben fala sobri a e situason di Cabo Verde. E Alex, mas un bes, obrigadu. Boa noiti pa nhos. Djentis, sima nu sta li e nhos ba ta konpartilha, txoma minis, txoma minis, purke e kanal Voz di Povu e di povu. Bu ka pode fika kel pa bo so. E di povu. Nu sta na boka mundu, na É. tudu kantu ki kabuverdianu sta e na kurason di tudu kabuverdianu, purke nos objetivu é midjora Kabu Verdi. É ka so ben imigrason, nau. É rizolve tanbe un prubléma. É ka so manda dinheru. Nu ten ki pôs ideia na kabésa pa es pode faze un melhor skolha, purke gósi li é un momentu krusial. Purke óra ki família sta dretu na Kabu Verdi, anos nu sta dretu na stranjeru. Ma óra ki família sta mariadu na Kabu Verdi, anos nu sta tormentadu. E, e, e dinheru ta bai, dinheru ta bai. E só bai, ben ka ta ben. É dinheru pa ramedi, é dinheru pa, pa kaxon, é dinheru pa problema di kel-li, é di kaza, é di tudu. Nton, pur isu, N ta fla nhos tudu, nhos konpartilha. Ami dja N konpartilha pa tudu kau. Agora N sta spera nhos pa nhos konpartilha. Txoma minis. Pessoal, nhos Yuka. kompartilha, nhos kompartilha pamodi é mesmu sima Alex fla mas un bes, é mesmu inpurtanti e kuzê ki nu sta ben fala li, nos mensajen txiga na na másimu uh, praienses e kabuverdianus e pusível. Desde já N ta agradese tudu nhos ki sta kompartilha e ki sta li na kel diretu li. Nhos kompartilha, nhos txoma minis. Uh, Ayuka, em primeiro de tudo, bo ki sa ta ben faze live, ami simplesmente é pa N akonpanhau. Porque nu kre obi bu ideia, nu kre sabe mo ki bu ta pensa, kuzê ki bu tene pa bu da bu kontributu, porque é extremamente importante e kaba bo tanbe bu ten un vizualizason na internet na undi ki txeu algen ta sigiu, ta obi ku bo, e família, amigus, konhesidu e até deskonhesidu ki ta sigiu. Nton, é un papel importanti ki nu ten di lonji pa nu vota. Nu ta vota através di algen ki nu ta papia ku el, pa ba vota na kel kandidatu milhor. Yuka, agora N kre faze un pergunta li sin. Primeru pergunta, kual é razon ki faze-u apoia Francisco Carvalho nes kandidatura? Obrigado, Alex. Bom, e pa N kumesa mas un bes, gentis, boa tardi, boa noiti. Alex, ami é un sidadon atentu. Ami é un kabuverdianu e atentu e N ta sta sempri a par di dezenvolvimentu em termus di pulítiku, disportivu, mas des bes na kel live li nu sta ben fala di pulítika. Nton, N ten stadu ta sigi a situason di Câmara Municipal desdi kuandu Francisco e ganha Oscar e ki era ex-presidenti di Câmara e undi N ten stadu ta sigi se perkursu e pessoas ki ta di se di se dilegason di Câmara. E nton, purtantu, é un omi ki N simpatiza ku el através di se trabadju e na Câmara Municipal, através di txeu obstákulus kriadu pa e pa pa MPD, pa MPD e e MPD di ala direitu, sima Francisco ta fla, sima dja nu odja, e undi txeu e na kantu ki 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 txiga na pontu di. di da Câmara certos dinheru ki ta faze parti di orçamento di Câmara Municipal di Praia e ka dadu e karu lixus e praticamente e empresa ki staba la era un empresa e mesmo ki militantes, alguns militantes di MPD dono, es leba ku el pamodi era un empresa ki sa ta ki sa ta taba ku dinheru di povo na Câmara Municipal. Nton kumesa ta sigi di la, se pamodi staba interesanti mesmo pa e tudu kes notísia, kes notísias la ki sa ta txigaba na mi, dja N kumesa ta sigi kel pessoa, N kumesa ta sigi Francisco Carvalho. Di la pa frenti N simpatiza ku el, se forma di fala, se postura e tanbe se luta di dizenvolve praia e ku poku e dizenvolve praia e di koitadu pa tudu zona undi nos tudu tudu praia ta dizenvolve e ta prospera djuntu. E nton nes nos tudu tanbe ki sta li na stranjeru nu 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 ser nu ta apoia Francisco pa se trabadju porque nos nu ka sta la djuntu ku el. Sa ta odja? Gente, tudu nhos ki sa ta apoia Francisco é pamodi grasas a internet ki Francisco ta post, ki ta postadu, ki Francisco nos entra na nos kurason, nu ka nu ka pô-l a forsa nau. E nos tudu ki sta li, nu sta li sima Yuka sa ta splika, nos tudu é o mesmu kaminhu, o mesma filozofia, porque nu kre un praia midjor. Yuka, bo komu morador di praia, e bu ta atxa ki Francisco na primeru mandatu, kantu e toma praia, e atxa praia na bon kondisons? Na kantu e toma praia, N ka sta fala duranti se trabadju nau, kantu e toma praia, bu ten un noson di mo ki praia, pamo bo ta viaja txeu pa praia, bo ta bai Kabu Verdi, alves ka se kantu mes, pamo bo é omi di nogósiu. Nton, fla-nu la kuzê ki bu odja na praia antis di Francisco toma i kes akonpanhamentu ku tive ta konpanha na dizenrolar di tudu kes i, i mandatus anterior ki Franci, ki, ki era di Oscar. Kuzê ku ta fla-nu sobri kela? Bom, Alex, e, é importante nu reconhece e ma tive época que durante mandato de, uh, de uh, MPD, de presidente de câmaras de MPD na Câmara Municipal de Praia, que tipo Ulisses, mas fazer um certo trabalho. Claro, e foi no progressa, Praia progressa. Mas depois me vem hoje um mandato de depois de Ulisses me vem hoje um mandato de uh, de, de Oscar e onde que era um mandato uma quinta fla e, tipo se MPD se sente confortável mas aquele que Ulisses fazia mas já chega já e fica um câmara mais voltado para pa negósius a suju, negósius di, di, di MPD e asi e di ter ganhus pesoal na txeu projetus ki, ki es tenta desenvolve, ki es tenta faze. Você entende? Sima nu odja, por exemplo, mercado di coco, ki foi, ki foi um, epa, um desastre, onde custa, onde custa país e milhões. E, e depois alguns outros projetos. Então, portanto, e durante e, e Durante mandato di Oscar fazedu kes kuzinhas asi pa tapa sol e pa tapa sol ku panera. E, é ka nada di spesial. Sima N fla, era más baziadu na ganhus pesoal di ladu di, uh, di MPD. Mas ku Francisco, é klaru ki Francisco é un omen ki, ki kandidata pa, pa Kamara pa e ben trabadja. Prinsipalmenti na zonas undi koitadus ta rizidi, ki, ki nu sabe, ke zonas ki N pode fla-u ki é un bokadu si, ki é tipu Alto da Glória, ki é un zona ki ben surji, undi uh, na, Ma Alto da Glória era baraka. Alto da Glória rombadu baraka, povu baraka, na rua, mininus. Di Oscar, ki na mandato di Oscar, odja koitadus ki sta la, es ku Casa para Todos, en vez de sinta, es djobe soluson, es fika ta bai ta distrui, ta imajina, ku, ku, ku mudjer grávida e ku, ku, ku mininus, ku, ku gente sem condições de, de ter um abrigo, você entende? Em pleno Covid, em pleno época em pleno Covid, obrigado. Obrigado. Você entende? Então, portanto, e, e, aquela coisa foi, aquela coisa foi triste mesmo. Tudo cabo-verdiano mesmo, mesmo simpatizantes de MPD estavam indignados com aquela situação. Pamodi, nós tudo nós é ser humano, não é aquela coisa, aquela coisa que fica direito, sabe? É que direito. Então, portanto, devia ter uma solução antes de, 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 de rombava que as casas como aquele terreno é ilegal, devia ter um, um, um plano de habitação que é para localizar que as, que as, que as experiências que estavam naquela situação, naqueles que, que não ia chuva bem, leva casa, leva tudo coisa que estava na ladeira. E tudo que as cenas, que as cenas daqui passa, sabe? E, Es kumete grandis erus. Não só, nu pode fala na perseguição di rabidantis. Você entende? Que também que foi mal abordado, que não vemos hoje, Francisco entra, é baixa aquele taxa e de rabidantes, tipo, se não um ponto de que é quase não existente. Você entende? Que é um preço de solidário para poder facilitar as ganhas, se pão de cada dia, para modo, não sabe uma vida de rabidante me complicado, como hoje pode dar, amanhã cada, é conforme se vende, outros também de interiores de Ilha de Santiago, também de longe, ainda se tem que pagar, e as, dentro que é sol quente. Você entende tudo que as coisas não estavam, era errado, é só que foi abordado tudo mal. Mas o que hoje é Francisco, Francisco já é favor a que os seguintes ali, que está morado na Alto da Glória, que está morado naqueles caminho de Cheia, e para lá do Vila Nova, para lá do Jamaica, você entende? Que os rabidantes que estão vindo de fora, e peixeiros que estão também nesses peixes, você entende? Francisco já é aquele homem que quer facilita aquela situação ali, que era caso de Oscar ou de MPD. Então, portanto, é aquele que é homem que não tem que confiar nele. É homem que pensa na praia de nós tudo, na praia de pescador, na praia de rabidante, na praia de que coitado que tem um abrigo que é coisa mais, você entende? Que é coisa mais que um ser humano pode ter necessidade dele, que é um casa, que é um lugar para mora, onde tem crianças, tem grávidas, tem idosos, você entende? Então, portanto, Alex, a mim, Francisco é aquele candidato que me que xinte, que confia, que hoje mesmo falando com ele, que pode levar a praia naquele nível, a desenvolver praia para tudo praenses. Sim, e que ele é plenamente verdade de alguns projetos que resolve. Alex, tem mais, só nota alguns. Se não vê nota, não te fica só naquele um tópico ali, nunca te sai de ali. Só falei alguns, ok? Yeah. Então, cima no hoje, água que o que se te bebe, nesse momento se que bebe, te sente sede, teu casa pôr água, quarto banho, quarto banho com fossa e tudo mais, dá para saneamento. Então, Francisco fazia vários trabalhos, também de condutores de carro para moda, que se quebra-mola, que esse buraco que tinha, pode ter um desastre, estrada com pôr, tudo. O Francisco fazia um trabalho. Mesmo não pode falar, namos um projeto ainda que Francisco reforça, que cria que as associações de zona, onde jovens e te ajudar, por exemplo, com escola, postura, te ajudar com a fazer um carta de condução para ter um trabalho digno, tudo que lá, o que vivem hoje, Alex, e te elimina crime, e te elimina pobreza, e te dá pessoas mais moral, você entende, de estar na sociedade. Pamodi, imagina, um pessoa sem trabalho, nunca tem nenhum moral. Um ser humano sem um cão de mora, nunca tem nenhum moral na vida. Você pensa na mata a cabeça, você pensa no cometer crime, você pensa no cometer tudo coisas que é raro para a sociedade. Porque Francisco é aquele homem correto para cumprir tudo que as coisas dele, para fazer essa parte como presidente de Câmara. Viva a praia para todos, não vai praia, não vai gente. E Yuka, modo que botou hoje e Francisco nesse mandato ali em relacionamento com a população. Já falou com alguém, com investimento humanitário, que fazia quarto manho que e fazia estrada, não. Já falou em termos humanísticos. Como que tu é Francisco em relação ao povo? Alex, Francisco é um homem assim que tem seus valores e é um homem que tá, é um homem que tá acredita em Deus, em primeiro de tudo, é um homem que tá tendo de ser missa todo fim de semana que pode, mesmo ali na América, ele tem de que vai para Portugal, ele tá estando no caminho de Deus, é um homem que sabe o que é necessidade e o que é que ser humano também você entende, para ser direito numa sociedade. Francisco tem um parte humano e mesmo grande, grande e é um homem muito humilde, muito humilde. Que importa se bo é empresário ou se bo é, ele é de aquele classe mais coitado que tem dentro do Cabo Verde, sempre e tem aquele tempo para ouvir, para falar com o bo, para ouvir boa necessidade, e você entende, para deixar o saber que é que programas mesmo que tem dentro da Câmara Municipal, que esta pode ajuda com ele, que esta pode colaborar com ele, pessoas para assistir, você entende, que é para poder ajuda. E Francisco é um grande ser humano, e como ser humano, dá para claro, Alex, e normalmente tem políticos que botam hoje, e, por exemplo, Abraão Vicente, é claro, nesse vídeo que é falar, e, mas tem pessoas que também chegam na boa para pedir, mas não, mas não, e ele me, tipo se uma mensagem, mas ele me quer se pedir ajuda ninguém. Você entende? Tipo, se vai desgajar, não, minha casa está ali. Você entende? Mas tem uma coisa que nunca vou ouvir a citação de boca de Francisco. Sabe? É verdade. E I modi ki bu, komu bu a Praia txeu últimus tempus li, modi ki bu odja atendimentu na Kâmara Munisipal ki N obi Francisco fla ma mi N baba el kantu e fla na live da uma grasa pamodi e konfirma-m e fla-m abo un bes algen ta entraba pa ladu di Kâmara ki é na kel rua ki di Prizidensial pa porta frenti é so sinhoris ku sinhoras so kuzas grandi. N fla-l si, Francisco, Ami N entra paradu tanbe N ta lenbra klaru. Mi N ka pensaba kela, Francisco pensa kuza ki mi N ka pensaba. Ami é so pa ladu ki N ta baba. Nton, modi ki bu odja sirvisu di ekipa? Purki Francisco é ka so Francisco. Pa Francisco fla ki a el el so é ka nada. El é kel di algen dos pé na txon ki faze-l ser Tudu kel nomi li é ekipa ki trabadja ku Francisco. Mo ku ta analiza ekipa di Francisco i abo komu bu bai bu tive na terrenu pa mi nka bai pa mi si bai sta es ta pô na kadia nton foi faladu la pa nu intende sirvisu. Francisco ten un ekipa fantástiku, el ten un ekipa fantástiku i txeu efikás. Bu sta ntende? Ekipas mesmu ki ta trabadja, bu ta odja Kiria ki é ki é un di kes vereadora di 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 Kamara i di parti di urbanizason, senpri na ta aria, senpri na terenu, ta sisti, ta fala ku povu, ta tenta sabe kuzê ki gentis na zona i ta obi feedback di gentis di kel zona pa trabadjadu, asi, mas pa pa prioritiza kuzas ki é pa Kamara dizenvolve. Atendimentu a nível di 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 akizison di terenus, bu ta odja prusesus ki dispaxadu, un númeru mesmu grandi, un númeru grandi di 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 kazus na na tu na tudu, pur izenplu, i na tudu setor dentu di Kamara Munisipal di Praia, i txeu efikaz no sentidu di dispaxus di dukumentus i mas rápidu. Bu ta odja, pur izenplu, na parti di kultura, Jorge Garcia, epa, un un grandi vereador, undi i tanbe i enkuadra txeu i atividadis kulturais, mesmu di Kamara Munisipal, undi nos batuku, undi nos funaná, undi nos morna, undi múzika tradisionais di Kabu Verdi, ki oji en dia é un di kes txoru ki más ten na seiu kabuverdianu, ô múzika di kabuverdianu sa ta perde valor, múzika di kabuverdianu sa ta perde rumu, mas bu ta odja un variador di kultura dentu Kamara Munisipal ki sa ta pensa na tradison, desdi batukaderas, di di pesoas di funaná, di gaita i di morna, di tudu kuza. Se tudu, por exemplo, pa pode pa nu finka na raiz, você entende? Pa nu kultiva, pa nu kultiva i tanbe dizenvolve, você entende? Nos kultura. Você entende? Bu ta odja mesmu i pesoas ki ki ten di menos nisisidadi ki ta oferesedu txon na un valor simbóliku ki é pa pode ki é pa pode dizenvolve ses pa ten un abrigu sima tudu algen merese. Alex, kel é un kamara, kel é un kamara ki ta trabadja pa povu. É klaru ki é ka sô Francisco xa volta li, pamodi un algen el sô ka ta konsigi faze nada. Tudu isu, bu sta ntende ki Francisco sa ta faze é kumesa ku povu. Pamodi abo, pa, pa Francisco pa e txiga undi ki txiga pa ser prizidenti di Kamara, a el ku se variadoris i ku, ku Clara ki é un grandi, kredu, Clara é un mudjer di txeu kualidadi ki é, ki é prizidenti di, di Kamara i di, uh, Assembleia. Assembleia Municipal de Santene de Câmara, você entende que é um senhor é de teu valores, de teu conhecimento, você entende? Dom Francisco, Alex, é que pode ser São Francisco, mas São Francisco que tá conseguia fazer e que tá conseguia estrutura uma equipa para fazer tudo que esse trabalho ali que você tá fazendo, mesmo com teu dificuldade que não sabe, com teu dificuldade. Vamos, se tinha, se tinha um orçamento, mesmo aquele que Câmara merece, que é de Câmara, Alex Praia, staba mutu más dizenvolvidu ki kel ki sta oji, má kel-la más nu ta ben txiga la más pa frenti. I bu sta ntende, Alex? Purtantu, tudu isu ki Francisco i se ekipa sta ta faze é kel konfiansa ki povu da-s ki es ten ki ta ritribui. Pamodi povu ô ki pô-u la é pamodi e kridita na bo, e pô-u la pa bu trabadja pa el. Nton, Francisco é kel ómi li. É pur isu ki nu ten ki ta vota más un bês na Francisco. Nu da-l más 4 anus di Kamara Munisipal pa nu pode ben odja Praia ta pa kel ritmu di dizenvolvimentu pa pa kontinua, pa bai más pa frenti. Pamodi si ten kuza ki N ten speransa, ki N ten serteza, é ma ku Francisco é un disizon midjor. Pamodi vota na kel na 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 kel na kel prizidenti di TikTok, di redi susial, ku konbersu di manipulason, é da Praia un pena di morti, sima N fla txeu bes na na intervensons ki N faze. É mesmu pena di morti i vota na Abraão Vicente. N sabe ma ma sta txeu pesoas ki sa ta fazedu levajen serebral, otus ki sa ta dadu un dinheirinhu baxu meza, mas nhos obi dretu kuzê ki N sa ta fla nhos, ka nhos kai na kel intentason la, pamodi kela, si realmenti nhos gosta di Praia. Si nhos vota na kel gaju la, nhos ta ta da Praia un pena di morti, nhos ta ta da Praia munti anus di atrazu. So kela ki N ta fla nhos. N ka meste fla mas nada. Yuka, ten un koiza ki ki N repara ki Francisco faze. Francisco traze gentis ke Yuka es korta-l internet. Luz dja bai. Yuka es korta-l internet. Dja es korta Yuka internet. Yuka, sai bu ta entra. E sai bu torna entra. Dja be ma gente, e ta torna ben. Sai bu torna entra. Fla-l pa sai, e ta torna entra. Kuzê ki N sa ta odja, gente? Nhos para di ora ki ben, N ta po, e ta papia, N ta pode obi-l. Oi, oi, gente. Kuzê ki N kre fla nhos, gente? Kuzê ki N kre fla nhos? Ora ki Yuka ben, N ta pode odja-l. Kuzê ki N kre fla nhos? I é muitu inpurtanti es risponsabilidadi li. É muitu inpurtanti es risponsabilidadi li di Francisco. Mas é o más inpurtanti di ki Francisco é nos ki sta li nes kanpanha. Es mumentu li, Francisco é ka pode faze nada. Kel di el faze, dja el ka faze na se mandatu. Briga ku governo, briga pa koitadu ten un kaza di banhu, pa ten água, pa ten rua, pa ten luz, pa ten skola, pa ten kel tudu koiza, kel-la dja kaba. Gosi nes mumentu algen más inpurtanti ki ten é bo ki sa ta odja es live. É bo ki pode da kel kontributu pa kon ki algen vota na Kabu Verdi. Purki nhos obi un koiza muitu inpurtanti li. Ka nhos obi ku ningen pamodi bu sta na Merka, pamodi bu ka ten influensia. Bu ten más influensia di ki algen na Kabu Verdi. Ali Yuka torna ben. Ali Yuka ya torna ben. Yuka. Acredita, e Kira ki txoman e e grande live. Gente, nhos disculpan. Gente, nhos obi li. Não, é Alex, luz Alex, ki bai. Alex, eu, Samo, Alex, eu, samo eu fui, central di eu Praia. fui mundo inteiro tá txoman tiki live kai. Ele, Yuka, kuzê ki N odja na Francisco, gente, se nu torna entra na kel rotina, bo, kel pergunta, kel kuza li N tinha ki falar ku bo. Francisco leba pa Câmara Municipal alguém di Trachapeu, alguém di Vila Nova, alguém di Safende, alguém di Ponta d'Água, alguém, alguém di São Francisco. Francisco, gente, nhos obi muito bem kuzê ki N sa ta papia ku nhos li, é un koza muito, ami kel-li ki é admirason. Francisco leba algen ki era inválidu Alex, Alex, pa Alex, no, leba no, Alex, nu ser más, nu, Alex, nu ser más Nton direto. papia bo, nton Nu, papia nu bo. ser más Ami ta direto papia como na ali, ali, bo. Alex, ali ka tem brincadeira, ali ka, Alex, ta falado uma distância mais perto entre dois pontos, é reto. Bu ka tem ki da curva. Nu vai reto. Alex, por exemplo, nu ta odja na câmaras di, di, di passado, nu ta odja ki um presidente di câmara ganha sempre e pessoas ki ta arranjado trabalho era baseado na padrinhagem. Na padrinhagem. Pessoas, pessoas que têm influência na política, que é diretor de aquele, que é ministro de aquele, tava assim, não, põe a minha, minha sobrinha lá, e põe filho de, de Yuka Barros lá, põe aquele lá, põe aquele lá. Francisco não. Francisco Bapanha, filhos de praia, filhos de praia, que na altura, você entende, catarário certo cargos dentro de Câmara Municipal, põe tá trabalha, que é ministro também que vai à escola, mas e só para questão de esse é que é filho de alguém que conheceram, ou que tem conhecimento, ou ligação lá de dentro, esse catarário trabalho, não não para modo esse que tem qualidade, para modo esse que é de que círculo de elites de cidade de praia, ok? É coisa para falar claro, continua. Gente, nton, sima N sa ta fla nhos, Praia Francisco, para todos. yeah, Francisco disentraliza es mentalidadi di ki so algen di platô, so algen di fidju di riku, so Ki algen cerco. di família ben stadu ki ta pode trabadja na kanbra. Gosi bu ta ba kanbra, ó, N odja ekipa di Francisco ben, ben Merka. Gente, kel-li é un koiza ki N fika dimiradu. É un gaju ki ta namora ku minina la di bairu, ki ami el é bastuda grandi, omi grandi, é xefi di, di bomberu la di Ponta Belém. Ami kandu N oja N fla sin, es é so di fatu, ami N ka konxe-l di fatu, ami N konxe-l el di makakon. Nton N fla sin, es sta la, es sta ta, es sta ta tenta papia ku mi, kel-li, kel-la, pamodi N konxe-l ta namora minina di nha zona ki é nha amiga, nha vizinha. N fla si, e fla, no, mi é xefi di bonberu gosi. N fla, uau, sériu? É bo? Logu, logu N da Praia ruspetu. para Se todos, Alex. Alex, é kel-la ki é sinónimu ku praia para todos. É un praia undi undi bu ka ten ki ser fidju, por exemplo, di, di, di tal i, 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 di tal figura pa bu dadu puzison. Nau, pensandu na kenha ki basta mo ta kualifika, mo ten rikizitus, bu sa ntende? Bu ten kualidadi pa bu trabadja, bu kre trabadja, pa bu dadu un xansi di trabadja. Bu sa ntende? É kel-la ki kre. Ah, ah, Yoka, Yoka, N odja un gaju li. Gentis, xa-m, xa-m pô li sin li, sô pa, sô pa nu pode faze es live li más dretu. É nha primu, el é ta apoia e korpu di lixu, e fla sa 92 algen na live. Sa 700, 763 algen ta odja live diretu. Alex, Não, não, Alex, kel, não, kel é só pa só pa ka confundi gente cabeça que sta nele. Alex, Direto que sa, kel número que sa ali ka existe, é 763. Mas nu continua live, nu deixa-l Alex, falar, Alex, nu deixa-l falar. importanti, importanti é nos mensajen, de serteza ki kel live li ta txiga na txeu algen, pamodi mi N ta ben divulga-l, N ta ben divulga-l, N ten un plataforma di 20, 20 mil sigidoris, el ta ben txiga na es, pamodi N ta ben divulga-l. E mas importanti é mensajen ki nu É sta ma mensajen, ami, ok. ami, Alex, sema mi N ka ta odja ninhun kumentáriu di ningen, pamodi mi úniku algen ki N ta komunika ku el é bo, prisizamenti pa pa N ka ten distrason, pamodi txeu algen ta ben li, e pa es ben tenta tra-u ritmu di, di mensajens ki nu kre pasa, di kuzas ki nu kre fla. Mi N ka ta odja nada. Mi N Yeah, ta ok. sto ku bo. Nton, gentis, kuze, ah, Yuka, Agora, si ten pergunta ki bu ta atxa ma N debe pergunta, ki es es faze, kel-la si bu faze-m, N ta seita, N ta risponde. Mas nu kontinua ku nos live. Live sta na bon tem, kaminhu. yeah, yeah, nu sta kontinua, yeah, Ta nu sta bon. kontinua. Ó, Yeah. Yuka, Yuka, modi ki bu sa ta odja ki an, antis algen ta falaba sobri Câmara, era moda pa ba vota algen, txeu algen ta fla, mi N ka sa vota mas. Houve txeu abstenson, porque algen staba dizinteresadu di sistema modi ki pulítiku sa ta fazeba pulítika. Nton, ami N ta odja na Francisco, bu ta fla-m abo mo ki bu ta odja tanbe, ami N odja na Francisco un fonti di agua pa kon ki tudu algen ba bebe. Txeu algen ke pensa ka ta vota nunka mas na se vida, ah, ka ta vota nunka mas na se vida, gosi li dja rezolve go bira go mau, pamodi ta mata kabesa ten ki ba vota, pamodi kuze ki bu ta odja kela na Francisco ke traze pa povu praiense e não só, ka N tene un otu pergunta ainda mais grave pa ben faze-u. Responde-m kel-li, mo ki ta odja kel, kel postura di Francisco em relação a kela? Alex, e sima N ten stadu ta fla oji en dia, e pse ku, ku, ku redi susial e ku asesu a komunikason susial e tanbe ku pesoas dentu kaza ki ta fala asi através di you know, feedback, pesoas sta más alertu, pesoas tene más konhisimentu, bu sta ntende? Nton, o, o kes odja un omen, mo Francisco, ki é un omen ki ta luta pa interesis e, e di praia, di tudu, a tudu nível susial dentu di praia. É klaru ki é un omen ki nu ta kre manti la, nu ta fika ku medu di, di, di perde-l. Nton nu ten ki faze di tudu pa nu risensia, pa nu da kel votu di konfiansa. Sa ntende? Ke pa kontinua ta trabadja pa nos. Pamodi kel otu gaju, Alex, dja sabedu ma el é ka pa praia, dja da prova na munti kuzas ki fla, Alex. Un omi ki abri boka ki fla, oh, praia ka merese karnaval, karnaval é la Son Visenti ki ten ki ta selebradu. Kel é un omi ki é pa praia? Ami na si N atxa ta selebradu karnaval na praia, pur izemplu. Sa ntende? E, Uhum. Alex, e, e munti, Alex, e munti otu kuzas, bu sa ten? Nton, portantu, o ki povu odja kela, é klaru ki povu ta kre retribui kel votu di konfiansa pamodi é Francisco ki é omi ki dja nu sabi ma ta leba praia undi ki praia meste bai. É ka kel otu gaju. Kel otu gaju é, é konbersu sabi, é narsisista, é, é manipulador e é, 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 é difamador. É difamador, mesmu i sabendu ki ki ka ten prova di kuzas, e ta fika ta fla, pamodi e sa ta atxa ma kel se palhaçada di uh, di TikTok, sa ntende? I ma ta ben entra na kabesa di tudu algen. Ma e, e panha mo i praensis sta tudu alerta, o povu tene mas konhisimentu, o povu sta mas atentu. I o ki bo odja feedback, Alex, na redi sosial, o ki bo odja i a dias bo odja, bo odja, bo odja, por exemplo, intervenson, kel análise ki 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 analista i Rosário faze. Alex, un análise ma, mas kuretu ki kela sobri kandidatu di, di ala di ala direitu di, di, di MPD ka pode fazedu. Ami tudu kela dja N flaba antis. I Rosário, sinpri, abo tanbe dja flaba. Munti algen dja flaba, Rosário sinplismenti, bu sta ntende, konfirma kel ki nu ben ten stadu ta fla, un palhasu di redi susial. Bu sta ntende? Levianu! Un gaju ki kre txiga pa ganansia di puder, bu sta ntende, mesmu sta ta pirdi karáter, sta ta pirdi postura. Ami é kel-la ki N odja na Abraão Vicente, N ka oia más nada. Agora, Yuka, pa N da-u má mural, bu ta fla-m kel-li ki zona ki sta na Praia Francisco spludi kau. Helicóptero bai di Merka ku Trump manda pa Francisco. Odja. Poi imajen la pa N odja. Odja. E riba des! É isso mesmo. Povo sta ku Francisco, Alex. Kel-la dja nu sabe. Povo sta E, ku ó Yuka, kuzê ki N poi? N poi kel-li sô pa nu intende ki Francisco sta faze un kanpanha, mó trabadju ki el ta faze. É koitadu ki sta apoia Francisco. É li ki sta diferensa di Francisco. Agora, kuzê ki N kris fla-u tanbê, modi ki bu sta ta odja es kanpanha konparandu i purki nu ka sta ta odja i Romeu di Lourdes, Ningen ka sta toma atenson na kes kandidatus Romeu di Lourdes i kel di PP, mas tudu algen sta ta foka na di Francisco i kel leviandadi di disparati ki es sta ta faze. Modi ki bu ta atxa postura di un ekipa ta ba frenti di kanbra Dja es txoma Yuka. Djentis, djentis, Yuka, Yuka, Yuka nu sa ta bai. Yuka sa kóre di pergunta ô kuzê? Es ka krê pa N faze Yuka pergunta, djentis. Djentis, N krê fla nhos ki live sta ta spludi. Nhos para li. Live sta ta spludi, djentis. É algen txeu. Sta algen dimás na live. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, nhos konpartilha, pamodi nu sta kuazi ta txiga réta final. E Yuka, só pa N ka skese kel pergunta ki N sta faze bo. Kual é postura ki bu odja kuantu un kandidatu ta djunta Alex, djo perdi redi. Gentis, nu spera pa Yuka ben pamodi es tran di live. Es tran di live, dja es kumesa ta konplika live. Ma Yuka ta torna entra. Nhos obi li, gentis, nhos obi, muitu inpurtanti li. Pergunta ki N tene pa N faze Yuka, xa N txoma Yuka pa e, san e ta entra, N ka sa txoma-l pa ka entra interferensia. Pergunta ki N tene pa N faze Yuka é konportamentu di un di un líder ta ba leva se apoiantis ta kóre riba di praia, ta kóre. Alex, es ka, es ka kre pa nu fala, mo. Sim, ya, N fla, obi li, kual é bu análise ki bu ta faze di un kandidatu ta poi grupu di algen ta kóre riba di praia? Kóre é ka nada, kóre é ka nada. Agora pa bai frenti di Kanbra Munisipal pa bai exiji pa funsionárius di Kanbra, pamodi Francisco gósi é ka prizidenti. Francisco ka sta na Kanbra ta trabadja. Francisco gosi li sta na kanpanha. Francisco gosi li e ten substitutu. Kanbra ta funsiona ku normalidadi sem Normal. Francisco. Sim. Mo ki bu ta analiza es, es kiston la di bu Alex, odja kel, Alex. kel, kel leviandadi la? Responde. Ale, Alex, kela, kela, kela ta mostra e txeu falta di karáter e ta mostra txeu falta di, di, di mesmu di sivismu. Pamodi, mesmu ki Francisco sta fora di Câmara, pamodi ele é kandidatu, ele tem, ele tem, ele tem ki, ele tem, ele tem ki sai pa dexa otu algen trabadja. E kela é un atu di baixaria. É un atu di baixaria, é un atu di falta di, di, di postura mesmu. Um, até um vídeo de um vídeo de que de, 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 di Câmara undi ki es fala di kel pirsigison li. Epa, kel é un kuza mesmu ki debe tomadu midida. Nu ka pode ten kandidatus, nu ka pode ten kandidatus a nada, a nada, a Câmara o, o, o diputadus, o, o akeli, o akela, o primeru-ministru, o prizidenti, pa sa ta ten kes tipu di konportamentu li. I kel gaju li, kel gaju li di, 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 di korpu rixu, bu ta ntende? Dja da munti sinal di falta di postura. Bu ta odja mesmu duranti kel dibati, bu ta ntende? Na mumentu ki Francisco ta faze se intervensons, el ta tirmina di sel, pasandu inda minotu riba di kel ki ten pa e fala. E fika ta pasa minotu, ta disrispeta kes kandidatus ki staba na dibati. I non so, na mumentu ki Francisco ta fala, e ta fika ta fala riba di Francisco, tipu si pa e pa e diskonsentra-l na kuze ki Francisco sa ta fla. É un gaju mesmu, e, e, e Alex, ami propi N ka sai mo ki algen ta odja un gaju di kela, bu ta ntende, ku un konportamentu di kela, ku kel postura la, pa ben ser prizidenti di, di un sidadi, ki é sidadi kapital di país, ki é munisípiu ku más responsabilidadi. Ami, é, Alex, ami, ami propi, pa N da kel gaju la e nha votu, e é klaru, e Kabu Verdi é um país demokrátiku e nos tudu nu ten direitu di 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 vota na kenha ki nu ta kunfia nel o ki nu ta atxa ma ta dizenvolve Praia, ma sinseramenti ami ami nha votu N ka ta da kel gaju la, Alex, pamo N ka ta odja nada na el pa N fla e mi é um gaju ki N ten ki ta da nha votu pa si N ta votaba, pamo N ka pode, klaru, N ta rizidi na Merka, e N ta spera ma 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 txeu pesoas Mesmu mo, sta txeu algen ki odja ma ses votu me me pa Francisco, me ka pa kel gaju la. Txeu algen dja odja i sta konsienti. I N ta spera ma mas pesoas tanbe ta odja. Nu skese mpd, nu skese mpd. Ami, nu skese mpd, nu skese PAICV. Nu pensa na kandidatu ke ki kandidatu ki ta pensa na Praia, ki ta pensa na povu pa trabadja. Nu poi partidu di ladu. I kel kandidatu, ningen ka ten duvida, me Francisco Carvalho. Ya, tanben nu odja-l ki Francisco ta foka na projetu, ta foka na planu, ta foka na idukason, na informason, na amor, na umildadi. Agora u ki N ka persebe ki nos dos nu foi un di kes vítima atinjidu na diáspora pa kandidatu, ka pa algen ki ta apoia kandidatu. Purki N ta lenbra ki na un, na un live ki e bai, ki e bai, ki e ba papia sobri kenha el é, e kaba ta mensiona ki Yuka, ki é un kolega ki tinha enpreza isu tal, di kamizola isu tal, ki e atxau pamodi abo é irrelevante. Irrelevante signifika bu ka ten valor, bo é ka ningen, bo é ka rasional, bo é ka nada. Ami kantu e txoman di un duenti mental, N faze un live, N ka rispondel en termus di ataki. N mostral un kandidatu ka pode sta na Kabu Verdi pamodi nos nu ta apoia un otu kandidatu ki e ta ben diresiona tudu foku di un kapital, di famílias, di prubléma ki Praia tene, pa el pensa na Yuka ô na Alex ô na otu algen. Kuzê ki bu atxa kantu e ataka-u? Mo ki bu xinti kel kel konportamentu la? Alex, e pa N pa N kumesa kel resposta li, bu ami é un gaju ki ten un autostima mutu forti, bu até ami é un gaju ki ten txeu N ten txeu moral ku nha pesoa, pamodi N sabe di nhas kualidadis e é klaru N sabe di nhas limiti tanbe, e kel-la é sinplismenti e ten kel ditadu ki ta fla, Alex, verdadi ta duê. Verdadi, bu ka aseita. Verdadi ta duê. Então, portanto, ele é tipo se ele recorre a um lado ofensivo com seu jogo psicológico que tá acha, mas tá passa na tudo alguém. Se bu se bu nota, Alex, e, e fala aquele coisa, mas a mim ignora, não quer responder te hoje. N ka risponde pamodi sinplismenti N atxa i prontu, mi bai di kel forma la, sima ten stadu ta bai bu tras tanbe i tras di txeu otu pesoas ki E bai manda-m di uai, e mensajen, bai tras di tudu algen. mesmu pesoas ki faze ki faze kumentáriu na Facebook, ki fika ta manda mensajen na privadu ta ta asi ku sertus i ku sertus falta di rispetu. N ten, ma N ka poi na redi sosial pa algen odja, ami N ka risponde-l pamodi N ka ten ki ta risponde-l. Ami ate si mi era kandidatu ki algen fla-m kuze di kela, nen N ka ta risponde pamodi, bu sabe, i. N ta atxa ma é ka nisisáriu, pamodi kuza ki el debe foka nel é se kanpanha. Mas sobri kuzê ki el fla di mi, kel-la nunka ka ta atinji-m, pamodi ami N ten más moral ki el. I dipôs el meste jogu psikulójiku di ben tenta entra-m na menti pa juga ku mi, pa kala-m bóka ô pa para-m. Kel-la nen, kel-la nen el, nen, nen ningen. Alex, ami é mininu di praia, N nase N kria na Txada Santu Antóniu. Yuka, N ka meste ami, fla nada. el, ali Yuka, N, Alex, ami N nase o, N kria na Txada Santu Antóniu. N odja tudu kuza ki un ser umanu pode odja na vida. N pasa pa tudu fazi ki un ser umanu pode pasa na vida, Alex. É, é ya, ka, ok. é, é ka, é ka, é ka, é ka kumentáriu di un kandidatu lunatiku ki sa ta ben i atinji-m. Pelu amor di Deus, Alex. Sim, eli, Yuka, ami, N odja, N ta odja kel pontu la komu pelu frutu se konhese a árvore, o konportamentu mental. Purkê? Ora ki anos é un kandidatu a un kanbra munisipal, abo é moda un governador. Abo é un governador, só ki é ka governador Exatamente. ki vai na É um Cabo Verde. governador. Sim. Nton, abo Bu menti debe sta fokadu na projetu, na trabadju, na povu, na família, na idukason, na saúdi, na saniedadi, na kultura, na disportu, na u-ki ta engrandese kel konselhu ô kel kumunidadi. Alex, Pedro ta fla, quem fala o que quer, ouve o que não quer. Você Sim. entende? Aí ele é um gajo, ele tá a me debe bem, ele fla kuzê que crê, mas ele é mais inteligente, ele ta insulta muito alguém, mas hora que é respondido, que é falado, e na realidade ele é um gajo inseguro, é um gajo fraco. É por isso que falou kuzê que fla de bo, é por isso kuzê que fla de mim, é por isso que te insulta Francisco, é por isso que te insulta outras pessoas que ka ta bai com sua ideologia. Bu ntende? El é kes tipu di algen la. Sô ki na mi, Alex, i kel-la bu pode ten serteza, na ninhun momentu ka afeta-m. Sima N fla, odja, N ka responde. Dja N kustuma responde, dja N kustuma responde kuzas ki é lixu, si la N responde. Mas ael, ki é un kandidatu, N ignora-l na totalidadi. Yeah, kel foi muito bom. Oi, un koisa, nu bai numa otu pergunta. I nu sabe ki na Praia, kuzê ku ta fla populason? Nu sabe ki na Praia ten txeu famílias ki ta vive na pobreza mesmo, na extrema, extrema pobreza mesmo. I txeu sa ta kunpradu ses votu, txeu sa ta pagadu pa tomadu dukumentus, txeu sa ta fazedu é un falkatrua. Nos tudu sabe, é ka spekulason ki sta li nau. Kual é konselhu ki bu ta papia pa algen kaba? Mi N ta da nha konsedju tanbe sobri kes pesoas la, kuzê ki é pa es fase. Kuzê ku ta Alex, fla? Alex, inda onti N resebe alguns mensajens e otus mesmu pesoas e mensajens na na númeru na nha númeru e tanbe na Messenger e N fala ku alguns ki propi asuntu foi prisizamenti u ki bu kaba di fla li, ki é pesoas ki sa ta ki sa ta kunpradu, pratikamenti sa ta kunpradu ses votu. E é kuzê, Alex, tudu kel-li ta faze parti di kel stratéjia, mas un bês, kusta u ki kustar, ki foi palavras di di primeru-ministru Ulisses Correia. So, é kel stratéjia, Alex. Alex, kusta u ki kustar, é tudu kuza ki é ilegal. Kusta u ki kustar, palavra dja fla tudu. É kunpra votu, e é intimida pesoas, e é difamason, é tudu kes kuzas ki dja nu fla li. Ami, kel ki N ten pa N fla, Alex, N ta fla kabuverdianus, N ta fla praiensis, sima N ta fla senpri, Alex, gentis, nu perta bariga, ka nu kai na kel intentason la, pamodi kel dinherinhu ki nhos ta dadu, ki nhos ta toma, e pode sirbi nhos pa un simana, pa nhos poi nhos painel riba, pa nhos kunpra un xinelu pa nhos manda mininu skola, ô un kadernu di skola, ô un otu nisisidadi, ate ki txeu ta toma-l, ta ba bebe. Pamodi un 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 sidadon konsienti, bu sta ntende, dos kontu i kinhentu ô sinku kontu, e ka ta da-u pa nada, e ka ta da-u pa nada. Un simana dja kaba. Imajina, bu ta prifiri, bu ta prifiri bende Bu troka un simana di bu vida, bu sta ntende, ku un 8 anu, bu sta ntende, di munti kuzas bon ki pode ben. Sima nu ten stadu tenpu, Kamara ten prugramas, Kamara Munisipal ten prugramas, ten asosiasons di zona ki pode djuda nhos, ki pode djuda nhos manda un mininu skola, ô un joven ba tra un karta konduson ô ba faze un otu kuza pa ten un trabadju dignu. Nhos pensa, nhos pensa na nhos fidju, nhos pensa na. Nhos pensa na nhos subrinhus, nhos pensa na nhos família, nhos pensa mesmu na nhos kabésa. Bu ka pode troka un simana ku oitu anu pamodi ô ki bu bende bu votu. Imajina, imajina, ami própi N ka kre nen imajina, imajina si kel gaju la, bu sta ntende? Deus, Deus própi kredu, tadja própi pa ka kontise, ganha Kâmara Munisipal di Praia. Kel-la é un pena di morti ki nu sta ta da Praia y praiensis. Pamodi nhos ta ben, nhos ta fla si, ai si N sabeba. Pamodi dja sta provadu ma kel gaju la, ma el ka ten mesmu kondisons, ma el é ka pa povu, ma el é ka pa Praia. É só nhos djobe se rikorde komu ministru kuzê ki el faze ki el dexa di faze. É omi ki duranti pandemia e larga artistas la ta pasa fomi, sen trabadju. Minis ki ta toka na kazas noturnas, na na kintal da múzika, na keli, na kela, na kel otu. Bu sta ntende? Ka tive un planu, bu sta ntende, di ajuda pa es. É un tristi 10 kontu ô 15 kontu ki dadu. Pa alguns, pa ses mininu bunitu. Ya, ya, istu é ki dadu alguns, bu sta ntende? É munti pesoas ki é piskador ki ka dexadu ba piska. Imajina, na mar bu ta panha Covid. Na mar. Es ka dexa gentis ba piska. Sa ten. Pamodi, na Estados Unidos, por exemplo, peixe é alimentason, é um produto essencial. Então, portanto, é ta fazer parte Proteína! di kel protocolo di Covid. Sa ntende? Ki bu ten ki ta dexa gentis fazel, kai riba mar. É só bu nhos usa máscara e bu da gens, por exemplo, esse um semana de treino, é aquele que é aquele que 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 instrução sim da nhos para evitar covid, mas nhos pode pisca. Mas que nhos fazer contato com aquele, com aquele, com aquele, com aquele outro, você entende assim já acaba. Alex, é bloqueia muita coisa. Alex, que lá é que um gajo que praia de pusta nele como gajo lá, se manflanta torna repite mesmo a voz alta. Aquele gajo lá na liderança de Câmara Municipal de Praia é um pena di morti pa Praia y Kabu Verdi pamodi Praia é di Kabu Verdi. O ki nu odja na Praia, Alex, é Santo Anton, é Son Vicente, é Brava, é Fogo, Maio, San Niklau, Bo Vista, Sal, tudu sta dentu Praia, inda ten más pa ben pamodi é la ki ki é más di 50 pur sentu di ikonomia di país. É la ki tudu algen krê sta. É la ki algen ten más xansi di ten un trabadju i di prospera na vida, di ô undi ten más oportunidadis. Nton, purtantu, nu ka pode tene un algen kalker na, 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 na Kâmara Munisipal di Praia. Si nu meste un algen entri kes dôs kandidatu li, é sertamenti ki é Francisco Carvalho, non kel lunatiku la. Mayuka, nu tene un prubléma, é ki djentis ta foka na partidu. Djentis ka sa ta foka na prubléma i na soluson di prubléma. Djentis sa ta foka na partidu pa ganha. Abo é MPD, mora nha primu ki sta na live, el é ka meste sabe si kel sa mori mil algen. Exato. Fanatismo, fanatismo partidário, Alex. Não, só, só termina, só termina, só aquele ponto ali para entender. Kuzê ki N sa ta odja, ten ki ten un deskolonizason di es mentalidadi ki foi kriadu pa partidu. Porque, Yuka, abo é ki partidu na Cabo Verde? Alex, ami é independente, mi N ka ten partidu. Ami tanbê é independente, ami N ka ten partidu. Kel-li, kel-li é só pa gente se entende. Ali, Francisco, Francisco tene un tene un ekipa no, mi N ka ta fla ekipa, Francisco tene algen ta apoia-l ki ka ki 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 ka ke sta na partidu. Pamodi kuzê ki nu ta faze? Anos nos objetivu é ka partidu, nos objetivu é midjora kondisons di praia e Progresu. E sin, agora N sta faze un pergunta li. Bu ka atxa pamo praia mi Oia es kanpanha li fetu. Odja tudu Kabu Verdi dja mori dja fika so praia. Modi ki un guvernu para tudu kanpanha na tudu lugar foka na praia? Kuze ki bu ta odja keli? Nu ka sa ta obi di ninhun otu kandidatu. Alex, keli mas un bes é kel projeson, é kel estratégia di kusta u ki kustar. Undi Kamara dexa di di odja preokupasons di tudu kabuverdianu komu país, ke transporti aériu, ke transporti marítimu, ke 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 krimi, ke ke munti otus kuzas ki mesmu ki país mesti, i saúdi, sima bu ta bu ta fla tudu ora na bu live, i ospital ka ten kondisons, atendimentu fraku, ka ten kama pa pa recebi duentis. Ivakuason. Ya, exato, evakuason i, i pa, pa ba trata na Senegal e kes ki ten melhor condições pa Portugal ou Estados Unidos, undi ki da ki da. Você entende? Tudo pa compete ku Câmara, pa compete ku Francisco. Mesmo alguns, e, imagina governo, governo ta, teria se de preocupa com o transporte de país. Dja skorta Yuko. Gente, gente, es ka kre pa live ba pa frente. Gente, es ka kre não. Es ka kre. Es ka kre pa live ba pa frente. Es ka kre. Es tra Yuko outra vez. É na transporte, ka nhos skese, pa Yuka ben da kontinuidade. É na transporte. Pa Yuka ben da kontinuidade. É na transporte. Nhos obi ka? E ka preokupa ku transporte. Yuka, Alex, bu tene gens ka ta dexa-m en pas. Es é di Cabo Verde ki gens ta txoma-m. 4 algen ki txoma-m di Cabo Verde. Sim, Yuka, Yuka, Gens, não, olha, responde, olha, que, continua. na live, De tá na live. transporte, não, aquele de transporte, Pode continua na panha nhos transporte. telefone. Eu não sei de live, não ta fala com nhos. Assim acaba ali. Tá na live, não ta pode. Já estou Ka ta dexa-m fala ku bo. Yuka, de transporte, não, aquele de transporte, você para fica, você preocupa com o transporte. Hoje é transporte, que você falava. Sim, Alex, eles deixam de preocupa com necessidade de país inteiro, de arquipélago. Eles vêm compete com a Câmara Municipal, que tudo estratégia, que é plano de custo o que custar. Eles ficam a fazer casa banho. Imagina, vou precisar fazer casa banho. Casa banho deixa para a Câmara. Eu vou precisar também fadiga com asfalto da estrada. Asfalto da estrada, aquele serviço, aquele trabalho de município, deixa para a Câmara. Coisa que também fadiga com aquele, aquele, ou fazer aquele, aquele. A boa concentra na saúde, que bu toma dinheiro, que bu dá ajuda para fazer, que para dar ter hoje que saber um dinheiro, bem, que tem condições que tem nada. A boa fadiga com o transporte aéreo, com o TACV, que já lama, que povo que tá, se alguém vai de férias, tava fogo, te fica trancado lá fogo, tem que vir de barco, se cremaria, venta vomita, te chega à praia, às vezes nem que te consegue liga, te perde trabalho e te perde apontamento de saúde nesse país de regresso. Portanto, tem tudo que as coisas ali. Pelo amor de Deus, Alex. Alex, que tipo de governo é aquele? Governo que teria de fazer seu trabalho para vir competir com a Câmara Municipal para modi, mas reclama a força, custa o que custar. Praenses, cabo-verdianos, se tem coisa que nunca pode deixar acontecer, é que ele, ele que não te mostra e Abrão Vicente, que não te mostra e custa o que custar, que não te mostra Ulisses, Olavo, MPD, mesmo nós queremos MPD, como que está fala pensando na Cabo Verde, que não é partido não, mas que tá manda é meu povo, mas lá na urna, que não tem que tá vota, para não mostrar mas que tá manda é povo. Dia 1, ou que não vai lá, não vota Francisco Carvalho, não vota na 3, que não deixa se enganando, que nós bem na conversa sabe, na conversa de TikTok, na manipulação, que ele tudo é mentira, é grande manipulação que está lá. Senão não te apanha mão, senão Cabo Verde te apanha mão. Nós queremos para Cabo Verde fica mais mal do que ele que está ali, nós vamos apoiar Abrão Vicente na Câmara Municipal de Praia. Ah, Yuka, Nós então, dentro do Cabo Verde. Yuka, então, quer dizer que não está fazendo, tá agradece bu, bu, bu opinião que bu traz e porque é extremamente importante, já não são 52 minutos, e tinha um minuto demais, e mas não está fechando uma hora, tá fica, só falta 7 minutos, não tá pode para gente, não quer pôr responde essa pergunta ali. Um senhora fala, a mim sabe o que acontece, não sei se você sabe, para mim, a mim é 24 horas na campanha. A mim tem arte de ampara, os atores. E esse fala, e gente, estou chama Yuka, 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 Yuka. Esta fazer de abuso, esta fazer de abuso para pôr caçar na live. Gente, é inadmissível isso. Mas o que quer para nós? Yuka, Yuka. Tá deixando, mas tá deixando. Tá deixando. Né? Ah, Yuka. Tem que arranjar forma de bloquear o telefone para não ser isso com Yeah, não, te arranja dois telefones. Um depois só pode ter telefone. O telefone, Alex, que eu não sei assim, ó. Yeah, ele, dizer, homem de negócio, sim. Dizer que te acontece e que ele é o último bomba, que ele é bomba para responder. A mim te apoia Francisco para consideração, para trabalho, para amor, para ser humildade, para ser franqueza que tem, para ser sacrifício que essa te faz, porque Francisco tem sua família. Francisco te mora na casa ainda de ser mãe que ser pai. Lá na Vila Nova. É que são bom dentro de casa ser mãe que ser pai, mas não mesmo, o mesmo construção. E para eu tenho que ter câmara de dieta privada, eu tenho que ter ter caminho, não sei. E também Francisco continua dentro de Vida Nova. E nu odja ki notísia sai, sai na, na, sai na rádio, kel-li sai na entrevista, e txoma bu kandidatu, xa fla si, xa tease you, I'm teasing you right now. E txoma bu kandidatu di Txiku Makaku. Kel-li bu ka da konta, kel-li bu ka odja. Alex, ami kel-li nen ka ta akredita, mas, mas i, Alex. Oh, ka obi kel-li? Eh, N sa ta fla pa mi obi. Kel-li só sta na brinkadera. Sim, sério. N ka sta konta mintira, não. Sério. Kel-li é mesmo a sério. Bu obi kel-li. Yuka, a sério. Menina, é ka pa menina skrebe, não. N sa ta fla a sério. N ka sta konta mintira. Alex, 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 ami kel-li, ami kel-li dja palavra. Yuka, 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 ami N ka ta jura. Ami N ka gosta di jura. Ami N ta fala a sério. Ma Alex, a sério. Alex, kel-li mais un bes e é mais un prova. É mais un prova ma kel gajo la ka ten postura pa ser un presidente di Câmara. Alex, é ka sta preparado. Alex, mentalmente e politicalmente é ka sta preparado. É ka sta. É un, Alex, Alex, abo ten ki intende un kuza. Abrão Vicente, Alex, dentro MPD, é um ministro descartado. Ele é um ministro descartado. Ulisses. Alex, abo sima, sima bu ten txeu algen ku ta fala ku el, ami tanbe N ten txeu algen ki N ta fala ku el. Ulisses propi ka kre Abraon Vicente na, na MPD. Imajina, es tra-l dos kargu di ministru, es ba fulha-l na Kamara pamodi MPD dja sabe ma es ka ten ninhun kandidatu pa kandidata ku Francisco Carvalho desdi kuandu tive sondajen. Un di sondajen fla 70 kontra 30. Nton, purtantu, es bota-l la pa e ba perde. Na pontu ki el propi dja odja ma vitó, ma dirota, ma se dirota é sertu, e izerse se, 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 e izerse se direitu di diputadu. Bu sta ntende? Ki o ke perde, pa e ba xinta la na parlamentu pa e faze rabulisu. Dentu di MPD, ki ta pusta na Abraon Vicente, ki ta finansia-l kanpanha, é Olavo. Ok? E Ulisses, komu? Klaru, Ulisses é el ku Olavo. Mesmu ki es pode ka ta odja odju ku odju na sertus kuzas, mas ninhun ka ta bai kontra disizon di kel otu. Si Ulisses fla é kel-li, Olavo ta analiza, ok, nu faze. Si Olavo fla é kel-li, Ulisses ka ta bai kontra, ok, ya, nu faze. Nton, purtantu, é si ki Abraon sta. I é un ministru diskartadu. Nton, purtantu, ael, komu dja kai na kel dizisperu li, e ka ten nada a perder. Pamodi el sta ta perde di tudu manera. El dja más é un, é un kandidatu ki ka ten nada pa perder. Dja el sta ta rikori pa, tipu si é un kanpanha di, di falta di rispeitu i di baixaria. Komu é pusível un kandidatu a prizidenti di Kámara, a un puzison públiku, ta txoma kel otu kandidatu di Txiku Makaku? Alex, pelo amor di Deus. Minina fla, ala, enton na skrebe ola sila. Minina fla, obi li, minina fla, Pelo amor di Deus. Yuka, ka, ka me siga, ala minina skrebe, Yuka, N ta mandau audio pa bu obi tanbe. Alex, ami, ami, ami bendu di kel gaju la dja mas nada ka ta surprenden. É kel-li ki N sa ta fla-u, nada, pamodi mi dja N odja se dizisperu, dja N odja se nervozismu i dja N odja se, dja N odja se stilu di kanpanha. Ke, sima N fla, N ta torna ripiti, kanpanha di mintira, kanpanha di difamason, kanpanha di intimidason, kanpanha di falta di postura, kanpanha di baixaria. Ya, é, é, é kel-la ki é kanpanha di kel gaju la, é ka más nada. Ya, Yuka, nton, N kre pa-u dexa última palavra pa audiênsia, porque sa falta-nu un minutu y poku segundu pa da un óra di live. Alex, Ya, mas, y dexa u palavra la pa nu mais intende. un bes da parabenizou, obrigadu pa konviti, senpri prazer yo sai ma sta li y kontinua ta fazi kel programa li undi bu sa ta alerta txeu kabuverdianus y mas un bes é un onra pa mi di sta li y pa nhos ki sta na ki sta li ku nos desdi prinsipiu tanbe ki entra N kre fla nhos obrigadu di MPD o PICV nos é kabuverdianu nu ten ki sta li y obrigadu a nhos prezensa li na kel diretu li mas y pa un praia midjor pa un praia pa prugridi undi tudu kabuverdianu ta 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 apruveita di prugresu di sidadi di Praia, mesmu ken ki ten sonhu na ba mora la, imigrantis ki sta na stranjeru ki kre invisti la, ki ten invistimentu la, pa nu odja tudu kuza sta ba pa frenti, kel omi sertu e sinplismenti Francisco Carvalho, di mumentu ka sta otu. É Francisco Carvalho e se delegason. Nton, purtantu, dia 1, nhos vota Francisco Carvalho, Oscar Rodrigues e Kira Offer Almada, Clara Marques, Jorge Garcia. e Guida Veiga e tudu dilegason di M di PAICV a Câmara Municipal di Praia e N ta dizeja e tudu kaverdianus, tudu praiensis un bon ileison, ka nu meti na gera, ka nu meti na prublema ku kunpanheru e Kabu Verdi é un país dimokrátiku e mesmu ki nos é ka da mesmu opinion, mas e anos nu ten direitu di vota na kenha ki nu atxa ki nu ta pensa ma é midjor. E nu ivita gera, kada kenha ku sel, nu faze un kanpanha na pas e ami N ta akredita ma nos tudu ki sa ta vota, ma nu ta vota konsienti, nu vota konsienti na kel pesoa ki nu ta atxa ma ta leba Praia pa frenti e sima sondajen sa ta fla, sima maioria di praenses sa ta fla, sima Yuka Barros, Alex Évora sa ta fla, kel pesoa sertu é Francisco Carvalho, dia 1 nu vota Francisco Carvalho e se delegason. Boa sorte pa Francisco e se delegason. Gents, agora pa nu termina live, nu kre odja nhos tudu ta da un dedu pa altura ke kel dedu é votason na Francisco. Komu inda votu ka txiga, tudu algen ki sa ta ben da kel dedada, dedada tudu algen ta da na se tilifoni. El, kel dedada é inpurtanti. Pa é votason ki nu sa ta faze pa nu pripara, pa nu intxi folgu, pa nu pode manda pa Kabu Verdi pa djent txoma Francisco kel kel krus na Francisco Carvalho. Tudu mundu di ladu, nu da-l, nu da-l djentis. Nu Viva da-l, Praia nu da-l, nu, nu, nu pô-l bupu, nu intupi-l, pamodi asin nu ta tormenta-s tanbe. É ka Viva só Praia es ki pode ataka. Ok, Yuka, muito obrigadu. Tudu algen ki sta li na live, nu fika agradesidu porque é assim cá. Então, live também também é assim cá. É dele para altura, bolão ta subi. Ela, essa tem Salud. festa. Yuka está de parabéns. Então, gente, Thank you, nos man. tudo se firme. Nos tudo Obrigado. se firme. Ora que o dele se bolão ta cai. Aonde vai se para mim ser estribiado. É contínua, shop. Yeah. Dizer que encrefacaram de nós, gente, é um prazer nos sta nesse programa, que é um programa Voz de Povo, onde que saber mais alguém para live. Não tem mais surpresas para live, não tem alguém também que está na Cabo Verde, fala, Alex, e para mal porque te leva live, ele tem direito. Ele é que é, é, é que a doutora que aquele mas ele que sabe problema de praia. Também tem que ver papi. Não tem que trazer todo tipo de alguém para ver papi ali, porque gosta de hora de nos tudo levanta num só voz e um mesmo caminhar. Que tem rico, que tem pobre. Tem praia para todos. Para todos. Então, não te agradeço, senhor estúdio. Thank you, thank you. Que que nós devemos fazer igual? Compartilha a live para que alguém que que podia olhar live direto. Assim, estou ele disposto a fazer reflexão. E nós temos uma família na Cabo Verde para dar aquele cruz na Francisco Carvalho. Thank you, thank you. Deus conosco. Um beijo para o estúdio, gente. Tchau, tchau. Ok, força. Thank you, thank you. Thank you. Thank you.